There is a shark in the pool. And a shark yn y pwll. And a shark yn y pwll. And a shark yn y pwll. Are there enough people? Oes na ddigon o bobl? Oes na ddigon o bobl? Oes na ddigon o bobl? There is no sugar in the house. Does na ddim siwgr yn y tŷ. Does na ddim siwgr yn y tŷ. Does na ddim siwgr yn y tŷ. There is a snake in the box. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Is there a car outside? Yes. Is the car black? Yes. Is it Akaz's car? Yes. Oes na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car acas ydy o? Ie. Oes na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car acas ydy o? Ie. Who is hiding in the fridge? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? What is moving in the lake? Be sy'n symud yn y llun? Be sy'n symud yn y llun? Be sy'n symud yn y llun? What has happened? Be sydd wedi digwydd? Be sydd wedi digwydd? Be sydd wedi digwydd? Be sydd wedi digwydd? Whose car is blocking the street? Max's car. Car pwy sy'n blocio'r stryd? Car Max. Car pwy sy'n blocio'r stryd? Car Max. Car pwy sy'n blocio'r stryd? Car Max. How many people are there?
Faint o bobl sy'n yna? Faint o bobl sy'n yna? Faint o bobl sy'n yna? Will you hoover the lounge, please? Nid i hwfro'r lolfa, plîs. Nid i hwfro'r lolfa, plîs. Nid i hwfro'r lolfa, plîs. Someone will come and help, I am sure. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. I'll contact you in the near future. Na i gysylltu chi yn y dyfodol agos. Na i gysylltu chi yn y dyfodol agos. Na i gysylltu chi yn y dyfodol agos. They won't shoot. Maen nhw ddim saethu. Maen nhw ddim saethu. Maen nhw ddim saethu. Will you sit down, please? Newch chi eistedd os gwelwch yn dda. Newch chi eistedd os gwelwch yn dda. Newch chi eistedd os gwelwch yn dda. Lywatch has been living in Cardiff for 5 years. Mae Llywarch yn byw yng Nghaerdydd ers 5 mlynedd. Mae Llywarch yn byw yng Nghaerdydd ers 5 mlynedd. Mae Llywarch yn byw yng Nghaerdydd ers 5 mlynedd. I moved to Wales 10 years ago. Nes i symud i Gymru 10 mlynedd yn ôl. Nes i symud i Gymru 10 mlynedd yn ôl. Nes i symud i Gymru 10 mlynedd yn ôl. I've been working in Aberystwyth for 9 years. Dwi'n gweithio yn Aberystwyth ers 9 mlynedd. Dwi'n gweithio yn Aberystwyth ers 9 mlynedd. Dwi'n gweithio yn Aberystwyth ers 9 mlynedd. We've been learning German for 2 years. Da ni'n dysgu Almaeneg ers 2 flynedd. Da ni'n dysgu Almaeneg ers 2 flynedd. Da ni'n dysgu Almaeneg ers 2 flynedd.
They have been together for 8 years. Maen nhw efo'i gilydd ers 8 mlynedd. Maen nhw efo'i gilydd ers 8 mlynedd. Maen nhw efo'i gilydd ers 8 mlynedd. How married are you? Pa mor briod ydych chi? Pa mor briod ydych chi? Pa mor briod ydych chi? I don't think that the name of the village is long enough. Dwi ddim yn meddwl bod enw'r pentre yn ddigon hir. Dwi ddim yn meddwl bod enw'r pentre yn ddigon hir. Dwi ddim yn meddwl bod enw'r pentre yn ddigon hir. They are too young to understand. Maen nhw'n rhy ifanc i ddeall. Maen nhw'n rhy ifanc i ddeall. Maen nhw'n rhy ifanc i ddeall. The food was quite expensive. Oedd y bwyd yn eitha drud. Oedd y bwyd yn eitha drud. Oedd y bwyd yn eitha drud. The man that lives next door is very tall. Mae'r dyn sy'n byw drws nesaf yn dal iawn. Mae'r dyn sy'n byw drws nesaf yn dal iawn. Mae'r dyn sy'n byw drws nesaf yn dal iawn. Do you dream of her sometimes? Yes, every night. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. They never lie. Dydyn nhw byth yn dweud celwydd. Dydyn nhw byth yn dweud celwydd. Dydyn nhw byth yn dweud celwydd. She has always been like that. Mae hi wedi bod fel yna erioed. Mae hi wedi bod fel yna erioed. Mae hi wedi bod fel yna erioed. You should phone each other more often. Dylech chi ffonio'ch gilydd yn fwy aml. Dylech chi ffonio'ch gilydd yn fwy aml.
Dylech chi ffonio'ch gilydd yn fwy aml. She is a unique person. She always wears stripped socks even when it hails. Mae hi'n berson unigryw. Mae o hyd yn gwisgo sanau stripiog hyd yn oed pan fydd hi'n bwrw cenllysg. Mae hi'n berson unigryw. Mae o hyd yn gwisgo sanau stripiog hyd yn oed pan fydd hi'n bwrw cenllysg. Mae hi'n berson unigryw. Mae o hyd yn gwisgo sanau stripiog hyd yn oed pan fydd hi'n bwrw cenllysg. Do you think that there is a problem? Yes. Wyt ti'n meddwl bod yna broblem? Ydw. Wyt ti'n meddwl bod yna broblem? Ydw. Wyt ti'n meddwl bod yna broblem? Ydw. She thinks that she's Wonder Woman. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. I don't think that she is the boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi di'r boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi di'r boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi di'r boss. I think that she is taller than I. Dwi'n meddwl bod hi'n dalach na fi. Dwi'n meddwl bod hi'n dalach na fi. Dwi'n meddwl bod hi'n dalach na fi. I don't think that you understand me. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n yn neallu. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n yn neallu. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n yn neallu. Which of us two is the other? Pa un ohonyn ni'n dau ydy'r llall? Pa un ohonyn ni'n dau ydy'r llall? Pa un ohonyn ni'n dau ydy'r llall? Is the bridge on which we are standing safe? No. Ydy'r bont da ni'n sefyll arni yn ddiogel? Nac ydy. Ydy'r bont da ni'n sefyll arni yn ddiogel? Nac ydy. Ydy'r bont da ni'n sefyll arni yn ddiogel? Nac ydy. The man whose nephews came to the office 2 hours ago is exceptionally clumsy. Mae'r dyn y daeth ei neiant i'r swyddfa 2 awr yn ôl yn eithriadol o drosgol. Mae'r dyn y daeth ei neiant i'r swyddfa 2 awr yn ôl yn eithriadol o drosgol. Mae'r dyn y daeth ei neiant i'r swyddfa 2 awr yn ôl yn eithriadol o drosgol.
The policeman who has arrested the man who shot the president has been promoted. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. The people who eat here are expected to tidy up the kitchen. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma dacluso'r gegin. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma dacluso'r gegin. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma dacluso'r gegin.